Terpuji Tuhan, arah puji-pujin i bas kategorial Moria nari, Tuhan si masu-masu. Kata Dibata bagin si pemena. Enda ibuat arah Masmur 103 ayat si pemena seh ku si pelimaken. Ilakoken secara responsoria. Kami ayat si ganjil, perpulungen ayat si genap. I bas Daud nari. Pujilah Tuhan, o tendingku. Tendi, kula, ukurku, pujilah gelarNa si badia. IalemIna kerina dosa-dosandu, dingen ipepalemNa kerina pinakitndu. Alu kiniulin idemina geluhndu, desken rajawali tetap kam megegeh dingen nguda. Seh jenda me pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, sope kita ngaloken renungen Paskahta i bas paksa enda, mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Tetap kami ersemulih ngataken bujur man baNdu Tuhan, sebab wari enda i bas wari si badia enda, wari kemenangen enda, enggo ka kami ipepulungndu, lako ngelakoken kebaktin Minggu kami, sekaligus pe i bas Minggu Paskah enda. PerpulungenNdu, baik si pulung i bas gereja enda, bage pe si ngikuti ibadah arah media live streaming kami, YouTube kami, i rumah atau i japa pe, dan bahkan siapa pun yang ikut dalam ibadah kami melalui media kami. Kami percaya Tuhan berkati. Kam si masu-masu. Ende-enden pujin ras penyembahen pe enggo angkatken kami. Bage ka pe piga-piga bagin kataNdu enggo aloken kami i bas pembabai kemahenNdu liturgos kami paksa enda. Genduari me paksana kami lako ngaloken kataNdu. Kamlah si ngerana erkelangken kemahenNdu i bas kerina keterbatasenna Ka uga nge enda kira-kira Pustaka Si Badia si enggo ioge kita sedekah enda? Bagaimana sudah itu meresap dalam diri kita atau kita pakaikan dalam kehidupan kita, bagelah. Tentu adina dungna rukur-rukur ka aku, adi jemaat Cengkareng enda, adi kataken pustaka si manehenen ningen, kuakap 100% nge lulus, bagelah. Labo lit sada pe si la pernah ngoge Alkitab, me bage? Kerina pasti baca Alkitab. Sebab Saitun bage kuidah. Saitun tiap pagi-pagi sudah baca tiga pasal, sudah baca tiga pasal nina. Sangana rencana kami pulung situhuna, tapi kita yang sadar si deban langa ka surung. Tah ndigan ka kari banci pulung me kin cakap-cakap kerna si e bage. Tapi masing-masing juga saya percaya kita semua la hanya Saitun. Kerina kita enda di soal Pustaka Si Badia ningen enggo me si apal e. Ape ka di Mamre soal kitab nindu ntah kitab kai pe deban kana nge bagelah ya. Selain kitab si enda bage. Ape ka nai ya, di genduari me la ne bulit nai me kin. Kuinget denga nge nai lit ka Porkas nina, SDSB, ge. Memang salah sada nilai plusna, plus lah ningku me kin. Adi siah ndai, si la beluh baca pe beluh baca dungna, ge. Buku siah ndai, bage. Si la tehna ngoge pe dungna beluh ngoge. Luar biasa. Ntah man bahanen kang mulihken pe ndai, bage. Tapi di kuakap labo ri. Adi nai memang resmi e me kin. SDSB nina merenda me kin. Pemerintah me kang lakoken cana e, me ge. Ada sumbangan, kai merenda panjangan ndai? SDSB nina sumbangan, pengalaman ka rata-rata. Dat kerina jawabanna rata-rata pengalaman ka. Me labo lit agenna nai, lang, ri lang. E pe informasi-informasi. Baik. Sehingga kalau dari sini kami mau ajak kita, kalau Paskah itu adalah tindakan Yesus bagi semua orang, namun harus mempengaruhi pribadi kita dulu begitu. Jadi memang Yesus e mate guna kerina jelma. Tapi uga i bas si enda banci mempengaruhi kita, memberi dampak. Adi pinjam kami bahasa teman-temanta i bas dunia medis, bagaimana makna tindakan Yesus itu menginfluence, menjangkiti kita begitu, mempengaruhi kita dalam kehidupan kita begitu. Semaka la hanya terjeng tataran tulisen bas buku, tapi buku itu sudah ada dalam diri kita. Sehingga sebenarnya boleh dikatakan lebih tepat sebenarnya seperti gambar ini. Baiknya buku itu di kita, lalu kita membaca yang ada dalam diri kita. Si ertina perpulungen si kelengi Tuhan i bas dampar si deban, tentu makna Paskah itu sendiri harusnya bisa kita lihat dalam kehidupan kita dan bukan mempersoalkan apa yang ada pada orang lain. Ertina labo kita ngenehen i bas kalak si deban, tapi sinen uga i bas dirinta lebe, maba ngaruh, ya, membawa peran atau tidak dalam kehidupan kita begitu. Kenapa? Karena memang Paskah itu adalah satu perbuatan Tuhan yang besar dalam kehidupan kita. Paskah e me, adi naban kutip kami sada gambar enda. Kak Beba. Lihat gambarnya, bisa dilihat, Nak. Coba kam baca dulu itu, apa katanya yang di atas? Kurang megak beru Ginting lo bagena sorana. Coba lebih kuat. What are you carrying? So, yang di gambar bawah, merah dulu. Lalu dia jawab yang putih. It is. Adi nina ndai penungkunan di atas, "What are you carrying?" Artina, enggo kam ndai man bage. Apa artinya, den? Apa yang kamu bawa? Lalu Sinterklas menjawab apa? Banyak hadiah untuk banyak orang. Tapi Yesus menjawab apa? Just one gift, but it is enough for everyone. Sada ngenca kubaba nina, tapi erguna man kerina jelma. Je kap bedana Sinterklas ras Jesus e bage. Saja gua kasih ban, riahen kangkap kalak rusur ras Sinterklas asangken ras Jesus e kap bage. Oke. Kita pe momolah kasih sadari bage, lang situhuna dehndu. Horatna min ndai riahen nge min aturna Paskah asangken Natal bage. Sebab Paskah e terbukti kin memang Jesus e Tuhan. Adina terjeng bas tubuhna denga, kan kita belum tahu itu, ya. Sampai kepada dia sudah lahir, besar, melayani, mati, dan bangkit pada hari yang ketiga, kan itu bukti yang paling jelas begitu. Tapi kalau kembali kepada gambaran tadi juga, kan sebenarnya seperti ini. Beritanya bisa saja memang kita bawa adalah satu tentang makna kematian dan kebangkitan Yesus, tapi hendaknya itu memberi pengaruh yang banyak i bas kegeluhenta. Si tentuna enda ibenaken pe arah kita. Atau i bas dampar si deban, uga kita i bas sisada enggo ngaloken berita Paskah ndai, banci menginfluence, mempengaruhi, memberi pengaruh terhadap orang lain dalam kehidupan kita. La kita ngusih-ngusih perbahanen kalak si la mehuli. Tiga Pancur Batuah pernah kap nina bage marenda. Belanja kap ndu ia ku, adi jah me pajak ninta me kin. Belanja kap ndu ia ku pajak, bage. Si man tukuren pe dahndu kap ndu kacang panjang nge sitik bungke, bage me kin. E maka kap ndu reh bibi ndai kuakap tah beru Ginting ndai bage lah. Beru si deban la kupang mandangsa. Asa kai nge kacang panjang ndue ase si anu nina bage kap ndu bana tanna. Kepeken cincin kerina Bapak Gebi. Cincin je kerina bage ka banna. Sekai nge kacang panjang ndue si anu nina ka. Kacang panjangna pe paling sitik kal nge bage. La ka budem sada iket. Buatna ka bungke ah sitik nina. Ngilas ka si beru Karo, beru Karo si erjualen e. Nanindu be, 3.000 nina. Rapat bane pene. Kepeken lima emas si pena. Ah, dia ndai kap ndu e je nge. Sekai kacang panjang ndu sekai nina e. Cincin je kerina. Bibi ah ndai 3.000 nina. Ntah kade-kade tukang masur bakti ndai la kuteh bage. Eme labo perlu man usih-usihen e bage. Ada satu yang berbuat yang tidak seperti seharusnya, bukan berarti bahwa ayo kita buat lagi yang lebih tidak seharusnya begitu. Harusnya memberi pengaruh, membawa pengaruh ke arah yang lebih baik i bas kebersamanta begitu ya. Sehingga perpulungen si kelengi Tuhan, la, Pri, lagi pani mana Pri? Oke, begitu ya. Jesus enggo keke, ia enggo naluken kuasa dosa, Jesus menang, kita imenangken nandangi kuasa dosa, e maka lanai kita nggeluh i bas kuasa dosa. Dan luar biasanya, itu dimulai dari satu perubahan yang besar. Apa kira-kira perubahan yang paling besar dampak dari kebangkitan Yesus pada hari Minggu? Satu hal yang besar, satu hal yang luar biasa adalah terjadinya perubahan hari ibadah. Kan hari ibadah bukan lagi dilakukan pada hari Sabat atau hari Sabtu, tapi dilakukan pada hari Minggu. Hari Minggu itu kan dari kata Domingos. Domingos itu yang artinya adalah hari Tuhan, hari kemenangan. Perpulungen si kelengi Tuhan, ateta ngatakenca bahwa ternyata apa yang sudah menjadi tradisi dari dahulu, dan itu kental dalam konteks kehidupan orang Yahudi, itu bahkan bisa diubah oleh kematian dan kebangkitan Yesus. Dungna kita beribadah wari Minggu. Hari Minggu artinya adalah hari kemenangan. Hari Minggu itu adalah hari Tuhan. Bage kira-kira. Semaka e nuduhkenca man banta, kai pe adi memang ateta tuhu-tuhu si seriusi i bas kita nggeluh erkiniteken, bahkan wari si banci semal enda pe ipake guna beribadah, diubah menjadi hari pada hari kemenangan Tuhan. Kristus bangkit untuk memberimu keberanian di tengah dunia yang penuh ketakutan. Jadilah pembawa damai di tengah kebencian, sebarkan kasih. Paskah 2026 saatnya membuktikan iman dengan tindakan yang nyata. Salah sada tindakan nyata bagi si kataken kami ndai, sejarah e mencatat e bage. Itu sejarah mencatat. Dan itu kita pakai sampai sekarang. Ya, pengarapenta maka si e pe mereken pembelajaran lah man banta bage ya. Kekeken Jesus i bas si mate nari la terjeng nelamatken manusia, tapi mpekena-kena kerina tinepana mulihi bagi tangtangna ndube itepa Dibata. Woi. La kin akapndu luar biasa, ya? Tidak hanya menyelamatkan, tapi memperbaharui kehidupan kita seperti dahulu. Uga kita tangtangna nai i bas kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Uga tangtangna kita nggeluh i bas kebadian, nggeluh i bas kebenaren, nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan. Ja Bapak Sipana ndai, enggo ia lantai 2 ndai kundul jang. Oh, Mama Sifana ja? KKR. Oh. Piga tahun lebih kurang kam enggo erjabu, Puang? Lanai ingetndu. Hah? 16 tahun. 18 tahun. Terbayangkenndu denga nge kira-kira uga, cakapta saja ya, ula kari katakenndu man lampe di turangkuna sentabi. Kayak aku dahndu bebere, aku dahndu kempu Tarigan. Bapa bebere Tarigan, nande bebere Tarigan, Nora bebere Tarigan, puang kam sekali banci, bena-bena banci, tapi sentabi ya. Labo tiku engkuani turang kuah bagela. 18 tahun si lewat. Terbayangkenndu denga uga ayona marenda nande Sifana. Kai kira-kira bedana ras gundari, Bapak Sifana? Luar biasa. Tepuk tangan lebe man Tarigan mergana ya. Ah, gitu memang. Maka pas nge Tarigan tanpa ridi ganteng. Mungkin. La pe ridi ganteng bage. Gua ge meserilah nina melala je kalimbubuna, mungkin. Tapi kan ini luar biasa, saya mau katakan begini loh, ini anda bikin, la terjeng nelamatken, tapi pekena-kenana mulihi bagi tangtangna. Bage. Uga tangtangna. Mama Gebi, ini cerita kita aja. Tangtangnya dulu Bapak Gebi itu gitu enggak? Enggak ya? Lebih kecil atau lebih besar? Lebih kecil. Karena kalau gitu dulu besarnya mungkin enggak jadi ya. Enggak jadi Bapak Gebi gitu ya. Kai te kungataken ce tempa kujagarken dulu bagenda, kepeken adina si berekenlah ngaruh kekeken Jesus e i bas dirinta, banci pekenana kita mulihi bagi si gelgel. Dan memang harus seperti itu. Uga kin kita si gelgel, tentu bagi si niarapken adalah nggeluh i bas kebenaren. Ndigan pe pagi, adi enggo sieteh perdalanenta adalah kempak kebenen nge, jalan kita itu hanya menuju kepada kematian, lalu kita tidak berbalik untuk menuju kepada jalan keselamatan, maka terusnya, endingnya kita akan tetap berada dalam konteks kematian. Tapi adi sadar kita, sitadingken si e, e maka berbalik kita, maka kita akan kembali kepada jalan yang memang sudah Tuhan tentukan i bas kegeluhenta. Si pekena-kena kegeluhenta ulih Paskah me bage. E maka invokasionta ndai ngatakenca maka nina sura-sura perbahanen Dibata rikutken Paskah 26 enda. Arah Heber 2 ayat 14b. Tetap siinget maka arah kematen Tuhan Jesus e enggo italukenna Iblis si engkuasai kematen. Wah, gitu. Jadi tentu memang eng jadi sada persoalan mikin saja masalahna gundari. Iblis, gua gelarna, jelma enda lanai mbiar nin Iblis. Enggo Iblis e mbiar nin jelma, itu persoalanna. Oke. Lanai nari gundari jelma mbiar nin begu. Aku la ngan dikataken ketua, begu mbiar nin jelma bage labo denga bage. Tapi e jadi persoalanna bage. So adina jelma begun lit. Begu jelman la lit, kae. Melala genduari labo katangku Jumat Sengkareng, ape kakak ndo dinggo kami pandita, no lit sada pe bage, bage ya. Pasti lanai bo lit sada pe bage si suraken Iblis e bage. Tapi melala bage kinatana. Ya, ninta kita jelma, kalak si enggo itebus, orang yang sudah mendapatkan penyelamatan, orang yang sudah mendapatkan anugerah Tuhan dengan kematian Yesus itu, tapi la berubah. Laguna bali, tetap nge bali ras gendang kalak Cina, geljeng. Gel, geljeng, geljeng, gel, geljeng, geljeng. Me bage nina ndai, gendang ndai. Gel, geljeng. Atau, ya, bagi lagu gendang janari nina ya. Lagu Englap nina kin ndai. Bage-bage Englalap, bage. Tidak ada perubahan begitu. Seharusnya kan jangan seperti itu. Kalau kita aminkan bahwa kematian Jesus naluken Iblis, berarti seharusnya kita lanai bas kuasa Iblis. Kita berjuang bersama. Kita berusaha bersama supaya kita hidup dalam kebenaran. Ya. Maka mbiar aku ende-endenta nomor 187 ndai, enggo Iblis pe gundari enggo ndai ka lagu favoritna. Gegeh kuasa Kesah Si Badia nina. Ia ka pe enggo ka ende-endenna bage. Ban biarna ka ia ngenen jelma enda bage. Ya, adina kita me ban biarta ngenen begu ndai maka sindeken rusur e mekin. Rende kita, rende, nomor 187 bage. Ya, jangan-jangan ini jadi persoalan begitu, jadi satu perenungan man banta. Kalau ada yang seperti itu, bertobatlah, sebab kerajaan Allah sudah dekat, begitu ya. Nah, Mazmur 103 ayat 1 seh 5, kekelengen Dibata rikutken Paskah enda e me, nina arapenna man banta, "Sipujilah Tuhan, subuk tendi, kula ras ukur, baik roh, hati, dan jiwa kita." Tubuh dan jiwa kita. Aku bagenda, ya, sentabi, ntah enda pe enggo kam pernah kuturiken man banta mekin. Me lit telu bagin bas kita, kula, tendi, ras kesah. Adina kula enda, em dagingta ndai. Adina seh pagi waktuna nina Tuhan, "Mari mulih kam nakku," nina. Enggo me ah, enggo banci nina, kulanta mulih ku taneh. Kesahta mulih ku Dibata. Tendinta e banci denga tading. Kai tendi e? Tendi itu adalah, atau jiwa itu adalah buah dari hasil karya tubuh dan roh dalam diri kita. Maka dendu me lit istilahna, ritualna, mperumah tendi me bage, ngkicik tendi. Ya, lit bage di bas kalak Karo. Tendi e ikataken jiwa kita. Hasil dari perbuatan tubuh yang dikuasai oleh roh kita, itulah jiwa. Sentabi ya, Kak, sentabi, kakak nande Esia. Mungkin ia mis ingetna bagenda Paskah, Bapak Esia ndai, nina. Kita pe mungkin banci kang bage lit dia bakasi inget. Ya, bagenda si anu me ndai, ape ka kan lit kenang-kenangen pemana sangana Paskah. Em tendi e. Semua yang baik, semua si ngena ate Tuhan, si mehuli silakoken kita, em tendi e. Ulih arah perbahanen kula ras kesah i bas kegeluhenta. Yesus memang tubuhnya mati, rohnya kembali kepada Bapa di sorga, maka mulih ia ku jah i bas kegeluhenta, me bage. Pembelajaran arah konsep kematen enda nari pe jadi sada perenungen man banta. Seh maka bicara waktuna pagi enggo seh, kulanta tading bas doni enda. Syukur-syukur bas waktu-waktu tertentu reh denga kalak mbersihi kuburenta mekin. Lang kari banci ntah lanai bo bage. Aku kuidah melala tanahku si rah, dungna timbun saja. Lanai lit si ngurusisa. Me bayangkenndu pernah mengingatndu merenda di gelgel me kiri kanan me rawa-rawa ngande kerina. Gundari enggo rata. Adi kuakap melala ngande timbuni saja bage, selalu nari ngurusisa. Ya. Kesah mulih ku Dibata, tapi hasil dari itu tadi semua, itu tetap hidup dalam kehidupan kita. Maka silakoken e, sipuji Tuhan, subuk kula, tendi ras perukurenta. Lalu ula lupa kerina kiniulin Dibata. Janah ulih Paskah ndai adalah ialemina kerina dosa-dosandu, dingen ipepalemna kerina pinakitndu. Me e totonta. I bas kuburen nari ipulahina kam, ipasu-pasuna kam, alu keleng atena ras perkuah atena. Alu kiniulin idemina geluhndu desken rajawali, tetap kam megegeh dingen nguda. Mbaca si enda ndai dahndu, Bapa Agnes ras Bang Sumbul senyum-senyum ia duana. Nina ndai tetap megegeh ras nguda. Gua nge, kita kok nina me, nina bage. Kan ini luar biasa ini kan. Labo nina, labo ningku e, ya, nina kata Dibata ndai, i bas Mazmur 103 ayat 5 ndai. Alu kiniulin idemina geluhndu, desken rajawali tetap kam megegeh dingen nguda. Me luar biasa. Megegeh dingen nguda. Kalak enda ndai cirem-cirem duana, tapi aku ndai ketika baca si e mis kuinget Bapak Agung. Weh, luar biasa memang. Luar biasa, semangatna luar biasa. Terus sampai sekarang, enggo pe Saitun. Semangat, rajin, PA Mamre nindu, weh, rajin e. PJJ nindu, la pernah tading. Naruhken Mama Agung nindu, la pernah la ia. Oke. Sepeda motor ka ia ku jah ku je, kan? Ini kan buah dari kedekatan firman Tuhan, ya, Mama Agung, ya. Sering kam doakan Bapak Agung, ya? Atau dia yang mendoakan kam? Oh, dua-dua. Bage ya. Nah, seterusna, i bas si enda, kai si jadi renungenta? Si pertama bagenda. Arah Johanes 20 ayat 1 seh 10, erlajar kita, kerna kubur Jesus si enggo lume, ya. Meli tahu lume? Agnes? Nggak tahu. Pulang ajalah ke apa namanya itu? Tanjung Selamat. Lume itu kosong ya, nakku. Lume, kosong. Ya, erlajar kita arah si enda. Erpagi-pagi si lampas i bas wari Minggu e, ya, asum gelap denga, lawes Maria Magdalena ku kuburen Jesus, jadi saksi si pertama kerna kebangkiten Jesus ras erberita. Perpulungen si kelengi Tuhan, biarlah kiranya seperti Maria Magdalena, aku bisa setia mengikutimu, melayanimu, mengasihimu dengan segenap hatiku, jiwaku, dan pikiranku. E min ulih Paskahta kari sekalenda. Si i ja, si luar biasa panitiana adalah Permata. Sekali nari mari sibereken aplaus lebe man Permata lah, luar biasa. Bujur man Permata kerina ya. Mulai dari Kamis Putih sampai dengan sekarang, mereka memang luar biasa konsistenna i bas si e mikin. Tapi ateku ngatakenca erlajar kita arah Maria Magdalena ras teman-temanna ndai. E maka ola ka atendu mamang, ola ka jadi sada penungkunen, uga maka bas gereja GBKP enda pendeta, teremen rusur Moria pulung, nari nda nari kin pe bage, bage. Maria Magdalena denga kang leben kiam ku jah. Dungna memang katakenna man Petrus, Petrus pe kiam, tapi potong temanna kang, bage. Seh jah temanna ndai leben lo ka boya ku bas, ngintip-ngintip saja. E maka Petrus ka nge maka ku bas, je maka enggo ka ku bas temanna ndai, bage. Adi si diberu ndai lang. Saja e kangkap maka nang tenum kegenda. Si mpedarat statement enda kal, bibi Nyonya Drum Bangun kam. Ya, Nyonya Drum Bangun. Si ngatakenca maka nina Moria diberu adalah tiang doa di rumah. Aku kuinget, lit tulisenna, lit bukuna kerna si e bage. E maka ateta ngatakenca ulih Paskah enda pe bage kam min. Kam semakin kuat, semakin kokoh sebagai tiang doa i tengah-tengah jabu. Ya, e maka korndu ndai pe luar biasa, erbolo-bolo kuakap bagelah. Luar biasa. Si tentuna pengarapenta ke depan pun akan menjadi lebih baik lagi. Kemudian pembelajaran yang kedua. Saya mau katakan, alu sengaja enda kutip kami, maka nina, satu-satunya cara membersihkan manusia dari keberdosaannya adalah menjadikan Yesus memikul dosa-dosa tersebut. Labo banci, labo ngasup, labo kita metunggung, labo lit bas kita gegeh guna mersan kayu persilang e. Adi la kin Ia si nampati kita i bas kegeluhenta. Kami secara pribadi dulu berpikir bagenda, enggo kap iperanken anakta bas kia erban drama sanga Jumat Agung me bage. Kenapa mesti Yesus pada waktu itu harus diminta kepada, siapa namanya yang menolong? Yusuf dari Arimatea. Ya, masa Agnes lupa adiknya itu namanya? Engkai maka harus pindo isuruh sampati Yusuf? Pembelajaran si deban perlu siidah je bage. Itu adalah satu bagian yang mau mengajarkan bagi kita supaya kita juga tahu ada waktunya memang kita harus memikul salib itu sendiri i bas kegeluhenta. Bali ras gambaren tapak-tapak nahe bas pantai me bage. Ersoal sekalak. Reh nina man Tuhan, "Sanga tapak-tapak nahe e dua, hanya dua, Tuhan ke mana?" nina. Padahal dia tidak tahu, ketika memang ada telapak kaki empat, dia berjalan bersama dengan Yesus. Ketika telapak kaki hanya dua, sebenarnya kaki Yesus di situ, kakinya di mana? Karena dia digendong Yesus pada waktu itu. Tapi nina, "Ja dage kam Tuhan, sanga dua je tapak-tapakku ndai, tapak-tapakndu ja," nina. Akapna Jesus ndai la je bage. Padahal Jesus nge si ngoah ia, si ngangkip ia. Si ateku ngatakenca erlajar kita ras statement enda bahwa ada waktunya. Lang aku yakin kel aku 100%, lang memang hendu, ya puji Tuhanlah, kami dapat berkat yang luar biasa kemarin sudah menjalani jalan Via Dolorosa itu begitu ya. Kubayangken ula lebe kak ndu mersan kayu persilang, erdalan tangan kosong saja kin pe latih ngendalanisa jalan Via Dolorosa nah ndai bagela. Abe kakak ndu mersan kayu persilang. Tapi payo nge kap ndu Yesus la ngasup guna mersansa, ngasup nge. Itu mau mengajarkan kita, lit waktuna memang kita harus mersan kayu persilang te. E maka ola kita mengeluh ketika kam mengalami pergumulan, mengalami permasalahan, mengalami persoalan. Banci saja si memang waktuna kita harus mersan kayu persilang. Sada si perlu ingetndu, Tuhan la pernah lupa kerna kita. Ja pertuanta Bapak Yos ndai enggo mulih? Oh, pertua Bapak Yos, je denga ia? Oh, Nora je nge, Nora. Ah, Bapak Yos, ompal pertua. Nande Yos e nomor piga nge sepatuna? La tehndu? Mama Yos. Piga nge nomor sepatuna? Impal kuah sekali ntah pe seninang kuah. 42 atau 43? Pas nge, Mpal? Labo pas-paskenndu e? Pas ari? Enggo piga tahun kam ras Mama Yos? Hah? 28 tahun. E langa denga ka tambah waktu ngerondong-ngerondong kam renda me bage. 20 tahun pe kam ras 1 kali 24 jam pe lupa Bapak Yos ah nomor sepatundu. Tapi Yesus la pernah lupa loh. Dia nggak pernah lupa. La pernah ia lupa bage kerna kam. Tehna nge katawari paksana kam man sampaten. Sentabi lupa aku kam kakak nande, nande kai kam si lupa aku, si Cikupa nari. Mama apa yang depan Bapak Agung? Mama Alek, ya. Labo pernah Tuhan lupa man bandu ka. Gia pe Bapak Alek ndai lanai ras kita. Tehna katawari kam man sampaten. Lanai je Bapak Alek enggo ka kam beluh baba mobil me bage. Je merenda Bapak Alek lo kam beluh. La ia je enggo kam beluh maba mobil, ku gereja kam lebe enggo banci. Me bage kan, lanai kam kena udan. Kan semua ada cara Tuhan. Yang terakhir, yang ketiga. Panitia enggo banna kode man bangku. Terakhir bagenda. Arah Johanes ndai, bage pe arah temanta, kami ngatakenca bahwa kubur Jesus e enggo lume, memang kosong, tapi pusuhta ola sibahan lume. Demilah alu Kesah Si Badia e. Ya, demilah alu kuasa Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Gelah kai? Gelah bagi kata Pilipi 1 ayat 6. Ayo kita baca bersama, dua, tiga, ya. Dibata terus nge ngenamani ras ndahiken si mehuli, si enggo ibenakenNa seh ku, bage pe seh ku warina Kristus reh mulihken. Nah, itu ya. Sampai waktunya Dia datang kembali. Dibata terus ngenemani. Dibata terus ndahiken si mehuli, si enggo ibenakenNa, seh mateNa, bage pe seh warina reh mulihken. Jadi tidak pernah Dia meninggalkan kita i bas kegeluhenta. Katawari paksa pe ingetNa nge kita i tengah-tengah kegeluhenta. Mulihi kita nge enda si megati lupa kerna Ia. Biring Pebri ya, Pebri. Pebi. Ah, Biring Pebi. Cubaken sambungndu sitik kata-kata lagu enda. Adi kuinget tawa, terus? Aku. Oke, baik. Enda sada ya, dan dume. Oke, si peduaken enda. Mesera kal. Mama Pebi. Nomor piga? Adi lagu rohana lah kam mesera. Sentabi ya kam Mama Pebi, ya, labo teku menyudutkan kam. Tapi itu pembelajaran. Ya, Permata, mana tadi anakku tadi si Pebi tadi? Pebi, sambung lagunya anakku. Harusnya kam ingat itu. Kaulah segalanya. Apa kata sambungannya, anakku? Ya, kaulah apa? Curahan. Oke, udah, nggak usah disambung. Nggak lah, sambung dong. Sekarang Pebi. Dibata si telu. Sada, karena dia dengar dari sini tuh. Nah, ini kan contoh yang sederhana ya, begitu ya. Ini contoh sederhana. Adi hal-hal si rohana e, banci lo kita lupa. Hal-hal si rohani e, je megati kita, gua gelarna ya. Banci je kita celus. Tapi sada hal si kataken kami ndai ola kita lupa, Ia la pernah nadingken kita. Tutup kami. dalam memakaikan hari-hari penantian penggenapan bagi temanta ndai, maka perintahnya bagi kita jelas enda. Di meja perjamuan itu, Dia memberikan perintah maka nina, "Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi, sama seperti Aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi." Me amin intari? Adi bage sijabaten tangan ka kita kataken selamat Paskah man kiri kananta. Sikeleng-kelengen kita kerina, Dibata si masu-masu kita. Amin, amin. Terpuji gelar Tuhan. Mari sidungi i bas kita ngaloken kata Dibata enda ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, penemanindu igejapken kami tuhu-tuhu. Padanndu guna tetap engkawali kami, tetap itimai kami. Kami percaya maka semua yang Tuhan rancang dalam kehidupan kami, itu akan disertai dan digenapi dalam sepanjang kehidupan kami. Penyertaan Tuhan 1 kali 24 jam tidak pernah lewat. Dan penggenapan Tuhan itu pasti terjadi. Sepasti matahari terbit pada waktu pagi, demikianlah pastinya juga kedatangan Yesus pada waktunya untuk kami. Bujur Bapa i bas katandu, bujur i bas keleng atendu, i bas Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tuhu si nguda-nguda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh paksana kita mpepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari sipesikap si mehulina man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas persembahen, bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna. Tupung sisehken persembahenta rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 242, bait 1 ras perluna. Tanda wari Paskah meriah ukurta, Jesus enggo keke tangkas kuasaNa. Tanda wari Paskah malem ateta, Jesus enggo keke naluken dosa. Turah haleluya, oh haleluya, Jesus enggo menang, kita pe senang. Ngerayaken Paskah bas kegeluhen, Jesus isaksiken bas perbahanen, maba keriahen ras pengarapen. Perunggun gereja ngataken bujur man banta i bas kita enggo mereken persembahenta si mehulina man Tuhan. Sanga panitia ersikap guna mereken pujin man Tuhan. Untuk semua panitia, silahkan mempersiapkan diri, nanti setelah doa syafaat akan memberikan persembahan pujian bagi Tuhan. Mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo iberekenNdu kesempaten man kami lako mpepulung persembahen kami. Pengarapen kami, pasu-pasuNdulah gerejaNdu guna makekenca bagi si ngena ateNdu. Pasu-pasu pe si lit denga ka i bas kami, segelah arah kiniliten kami pe, ipuji ras ipermuliaken kami gelarNdu si badia. Ertoto pe kami secara khusus kerina kegiatan kami sada minggu enda. Perpulungen jabu-jabu i bas enem sektor, PA ras kegiatan i bas kategorial Mamre, Moria, bage pe anak kami Permata ras KKR ras orang tua kami Saitun. Kam si masu-masu kerina kegiatenna. Bage pe Bapa, ngataken bujur kami man baNdu. Enggo tubuh sekalak anak diberu i tengah-tengah jabu kekelengen kami Bapa Felix Ginting. Nande ras anak bage pe bapa ras keluarga kerina i bas keadaan sehat mejuah-juah. Bage pe enggo tubuh sekalak anak diberu i tengah-tengah jabu kekelengen kami. Si keluarga Angga Immanuel Ginting. Pengarapen kami, Kam ka si masu-masu jabu enda, baik nande, anak bage pe ras kerina keluarga. Bage pe Bapa, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas keluarga kekelengen kami, senina ras turang kami ibereken Kam gegeh erkiteken nande kekelengen enggo lanai ras kami, janah irencanaken wari Senin enda si reh enda, sehken kata pengapul ku jabu kekelengen kami Bapa Rafaela Tarigan. Bage pe Bapa, ertoto ka kami man baNdu secara rutin kerna kesehaten kekelengen kami, naras Bapa Rivel Ginting, Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, Pertua Emeritus Nini Bulang Samuel Ginting, kekelengen kami Diaken Emeritus kami Nande Nopita Ginting beru Tarigan. Bage pe Bapa, kerina perpulungenNdu si i bas paksa genduari bas kote daging kulana, erkiteken sakit penyakit bas daging kulana, Kam tetap si masu-masu, si mereken kesehaten si luar biasa, kejuah-juahen man kerina perpulungenNdu i tengah-tengah runggun enda. Bage pe Tuhan, i bas wari Sabtu tanggal 11 enda kari ibenaken me belajar katekisasi reguler. Kam si masu-masu anak kami kerina si ikut i bas pembelajaren enda. Bage pe Bapa, ertoto ka kami kerna dahin-dahin i tengah-tengah gerejaNdu i bas sada minggu ke depan enda pe, terutama dalam rangka kekelengen kami si melayani sebagai panitia pembangunan dan perluasan gedung gereja. Kam tetap si masu-masu dingen si engkelengisa, gelah i bas waktuna pagin si enda terdalanken kami alu mehuli i tengah-tengah dahin gerejaNdu, khususna i bas pengadaan dana guna pembangunan gereja enda. Bage pe Bapa, ertoto ka kami i bas paksa enda Tuhan, kerna rencana pemasu-masun perjabun kekelengen kami. I bas wari Sabtu tanggal 11, kekelengen kami Suranta bage pe ras Margareta, kekelengen kami Andrew bage pe ras Fiona. Tuhan, Kam si masu-masu keluarga pekepar, gelah i bas waktuna pagi dahin enda erdalan alu mehuli, terpuji, termulia gelarNdu si badia. Bage pe Bapa, la kami lupa ertoto Tuhan, kerina i bas sada minggu enda si berulang tahun ketubuhen, senina ras turang kami, lit 17 gelar. Bage pe dua jabu si berulang tahun perjabun, Kam si masu-masu, panjang umurna, sehat mejuah-juah ia, jabuna pe tetap diberkati Tuhan. Bage pe Bapa, la kami lupa ertoto kerina anak-anak kami panitia Paskah tahun enda, e me i bas Permata, tentu i bas koordinasi runggun gereja erkalangken Komisi Permata. Kam si masu-masu Tuhan i bas ia enggo ndahiken pendahin pelayanenna. Janah sada bagin si terakhir pe sendah kari si ilakokenna. Mereka akan memberikan persembahan pujian bagi Tuhan, karena semua sudah mereka lakukan dengan baik. Persiapan-persiapan dalam waktu yang singkat sudah dilakukan dengan baik. Dan kiranya nanti juga hari ini semua acara berjalan dengan baik dan semua adalah untuk kemuliaan nama Tuhan. Pasu-pasundulah kerina panitia enda, pasu-pasundulah kerina Permata, bage pe bas dukungen kerina kami orang tua ras runggun gereja. Bage pe Bapa, dung kari kebaktin enda, Iumputi kami acara sukacita kami dalam rangka Paskah enda. Kam si masu-masu kari seh ku kedungenna, sebab kerina enda kesikel kami jadi kemulian nandangi gelarNdu saja. Bujur Tuhan, kerina kami si melayani sendah, sebagai pandita, pertua, diaken, runggun gereja, pemusik kami, bage pe song leader kami, operator multimedia kami, keluarga koster gereja, persembahan pujian dari Moria, persembahan pujian dari Permata, bage pe si ngaturken parkir kami. Kam tetap si masu-masu dingen si engkelengisa. Bagem dage Bapa, aloken Kam pertoton kami, aloken Kam pe persembahen kami, sebab i bas Jesus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Untuk panitia, kami persilahkan memberikan persembahan pujian bagi Tuhan. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itading kena kita isampatina. Malem ate je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Adi ras Jesus sedamena ukurta, iberena kepentaren idur kuasana. Dauh me dage ukur ras ate ceda, ukur mehuli turah ban sialoken katana. Malem ate je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Mari ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kam. Bengketlah ku bas doni enda, beritakenlah kekeken Kristus seh ku tampuk doni enda, guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta, tetap, megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Terpuji gelar Dibata, enggo sibegiken kata Dibata arah pendetanta. Dibata kari si pengasup kita guna dalanken kata Dibata tep-tep wari. Nari masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. paksa teneng enggo dung. Kebaktin Minggu Paskah enggo dung. Mari kita duduk sebentar. Tenang kita sendisik, lit piga-piga tambahan momo. Ya, enggo kita banci kundul lebe. Tunggu dulu. Ya, rikutken warta jemaat. Maka i bas wari enda, bage pe i bas warta jemaat enggo 2 minggu turut-turut imomoken. Ngerana me ate keluarga Suranta Tarigan ras keluarga Margareta, bage pe keluarga Andrew Ginting ras keluarga Fiona. E maka sada-sada kam undang kami. Ku depan kam keluarga Suranta Tarigan ras keluarga Margareta. Silakan. Ula lebe kita si ndarat-ndarat, sebab kenca dung enda kari panitia ngelanjutken acara perlombaan saitun. Dung si e maka makan siang nina panitia. Ya, apai kam lebe si ngerana? Nah, ini ngundang mate semua sama runggun sekarang semua waktu. Ya, Endi. Ya, bujur. Man banta perpulungen sekelingi Tuhan i bas wari enda. Enda kami reh arah keluarga Tarigan mergana, terlebih bas kami i bas keluarga Bapa Suranta Tarigan. Enda ipebetehken kami man kam kerina. Sekalian kami ngundang kam i bas perjabun anak kami, Suranta Tarigan. Enda ilakoken tanggal 11 bulan 4 i bas Bukit Randu. Jadi enda arapen kami, oh, hari Sabtu. Enda iarapken kami makana kerina kam kerina, kekelengen kami. Baik pe kalimbubu kami, sembuyak kami, anak beru kami kerina. Enda radu ras kita kerina reh. E makana enda arapen kami i bas wari enda, bujur ning kami man kam kerina. Ya. Bujur ning kami i bas kesempaten enda, enda itambahi kami sitik kata tenah arah bapa i tengah jabu. Jadi man kam kerina, bapa nande, turang senina, ras kerina kita runggun gereja GBKP Cengkareng. Ntah apai gia kam lenga seh surat undangen i bas kam, sebabna kerina kita runggun Cengkareng enda iundang kami. Tapi ntah i ja sangkutna lenga seh i bas tandu. Enda me kata arah kami nari keluarga Tarigan mergana Bapa Suranta Tarigan. Ipeseh kami man bandu i bas paksa enda. E maka erpengarapen kami, makana kerehenndu kerina iarapken kami i bas petunggungken ras pehagaken kerja anak kami tengah jabu. Jadi enda me kata i bas kami nari, gelahna radu ras kita ndungi kerja adat anak kami i tengah-tengah jabu kami i bas tanggal 11 April, tepatna i Bukit Bandara. Pemasu-masunna kari ilakoken 7.30 erpagi-pagi, dung kita kari pemasu-masun lanjut ku kerja adat. Jadi, enda me kata i bas kami nari, bujur man banta kerina, sehat ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya, salam, mejuah-juah. Nggak lupa juga aku pribadi ngundang teman-teman dari Permata supaya bisa hadir bareng-bareng di tanggal 11 untuk mendukung dan memeriahkan kerja kami. Bujur. Bambang. Ya, jadi ku bujur man bandu keluarga Suranta, ya, maka enggo kam banci kundul. E maka undang kami kam keluarga Andrew Ginting ras keluarga Fiona, mari ku depan kam. Keluarga Andrew Ginting. Ya, jadi senina ras turang, pebeteken kami lebe, Andrew Ginting enda emkap anak senina Pendeta Dewi, Dewi Gurki. Jadi ia enggo melumang. Ya, maka endeskenna lebe ku gereja perjabunna. E maka i bas tanggal 11 kari i je kang ia kari iberkati ras sitik kari bahan kerja adatna i Anyer. E maka ngerana kam lebe keluarga, silakan. Salom. Mejuah-juah kita kerina. Aku Bapa Nguda Andrew. Jadi kami reh ku jenda ngataken ke kam, aku bahasa Karoku pe la mejile ya. Jadi banci campur-campur kari bahasa Indonesia. Bujur kami kataken man runggun gereja Cengkareng atas waktundu maka kami banci cinder i muka enda. Jadi Andrew ras Fiona, acara pemberkatanna tanggal 11 i Anyer Visita. Jadi keraben. Enda adatna adat Dayak, labo adat Karo. Jadi kari si lit waktu siban ka adat Karo. Jadi enda saja pemberitaan kami nari keluarga Ginting. Bujur mejuah-juah kita kerina. Kau nggak usah. Ya, shalom, mejuah-juah man banta kerina. Pertama-tama, terima kasih untuk Majelis GBKP Runggun Cengkareng, ya, sudah menerima kami berdua, gitu. Sedikit mungkin nostalgia sebelumnya. Jadi, aku keanggotaan jemaat ini sewaktu zaman Bibi Pendeta Dewi jadi pendeta di sini, gitu. Pada saat itu di kepengurusannya itu almarhum Bang Agung, gitu. Lanjut ke Bang Douglas, kemudian Bang Elmo, gitu. Setelah dari situ, lulus kuliah, memang tinggal di Bandung, kerja juga di Bandung, sehingga memang sudah mulai jarang untuk hadir bisa mengikuti kegiatan Permata di GBKP Cengkareng, gitu. Mungkin juga permata-permata yang sekarang, yang baru, ada beberapa mungkin yang nggak kenal, tapi ada beberapa juga yang kenal. Mungkin permata-permata lama ini masih muka-mukanya ada di atas semua, masih kenal tadi, masih menyapa. Ini juga dulu song leadernya, selalu bareng main-main, gitu. Jadi, banyak sebenarnya kenangan di sini dan masih kenal juga beberapa pertua, gitu. Kemudian juga pengurus gereja, gitu. Jadi memang sekali lagi, aku mengucapkan terima kasih kepada seluruh majelis, pengurus gereja, jemaat GBKP Cengkareng, gitu ya, untuk nanti yang memberkati kami pada saat pernikahan, itu tanggal 11 nanti acaranya di Villa Mepisita Anyer, gitu. Memang untuk saat ini yang dilaksanakan itu adalah adat Dayak. Kebetulan Fiona ini, calon impalku ini orang Palangkaraya, orang Dayak asli, gitu. Bapaknya Dayak Ngaju, mamanya Dayak Maanyan, gitu. Jadi memang untuk sementara ini yang kami laksanakan itu adat Dayak, gitu. Nanti mudah-mudahan dalam waktu dekat akan kita laksanakan lagi adat Karonya, gitu. Dan juga mungkin di situ bisa aku sampaikan undangan untuk kita semua GBKP Cengkareng bisa hadir, gitu. Sekali lagi, kalau dari aku juga mungkin mewakili keluarga juga meminta maaf jika ada kekurangan, mungkin juga kepada Permata juga, mungkin karena belakangan ini tidak aktif ya. Jadi untuk Tio juga, Ketua Permata yang sudah banyak membantu, sekali lagi terima kasih untuk semua dukungannya, kepada Pertua Sumbul juga, gitu. Kemudian kepada pendeta juga yang beberapa minggu ini sudah mengikuti memberikan bimbingan konseling pernikahan, aku dan Fiona berterima kasih. Sekali lagi juga mohon maaf sebesar-besarnya untuk Majelis GBKP Runggun Cengkareng dan seluruh pengurus jika ada kekurangan, jika ada salah kata. Kiranya juga memohon doa supaya acara ini bisa berjalan dengan baik, pemberkatan ini juga nanti bisa berjalan dengan baik, gitu ya, sehingga kami berdua pun nanti dalam berumah tangga selalu dalam naungan Tuhan Yesus Kristus. Gitu. Sekali lagi terima kasih, bujur man banta kita kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur. Shalom, mejuah-juah. Mungkin salam kenal dulu, nama saya Fiona Jane. Fiona Jane Tuak, asal saya dari Kalimantan Tengah, Kota Palangkaraya. Asal gereja saya dari GKE Zerubabel. Jadi GKE itu persis kayak GBKP di sini, GKE kepanjangan dari Gereja Kalimantan Evangelis gitu. Jadi mungkin saya, mungkin kurang lebih tadi udah disampaikan oleh Andrew. Saya juga mau berterima kasih karena sudah bisa diterima di sini. Berterima kasih juga kepada Pak Pendeta Agustinus yang sudah memberi bimbingan dan juga Ibu Pendeta Dewi Gurki dan juga seluruh jemaat di sini, majelis dan diakon. Saya berterima kasih. Mohon doa untuk kelancaran acara kami berdua nanti tanggal 11. Mungkin hanya itu yang bisa saya sampaikan. Kalau misalkan ada yang salah atau kurang penyampaiannya, saya memohon maaf. Terima kasih. Puji. Ya, jadi enda me keluarga Andrew, e maka enggo iaturken runggun gereja. Makana e kap adi si gundari, anak te enggo nentuken tanggal. E maka enggo bentrok enda ras i Bukit Randu. E maka enggo iaturken gereja, piga-piga kari serayan enda berkat ku Anyer, guna ngelaksanaken kebaktin pemasu-masun enda. Si masu-masusa kari Andrew enda, em kap enggo iputusken Pendeta Dewi Gurki. Ya, maka si Bukit Randu kari Pendeta Agustinus Ginting Manik. Jadi, jenda me kataken kami man bandu keluarga Suranta Tarigan, sentabi ntah la kami pagi hadir bas Bukit Randu, kami ngelaksanaken tugas ku Anyer. Jadi, bage maka kami, karena pertandan enda, maka enggo kam banci kundul. Bujur. Silakan Permata. Silakan panitia. Jadi, ban banta si melayani kita tutup belakang saja sebab langsung lit acara. Cik. Shalom untuk kita semua. Selamat Paskah. Ya, untuk rangkaian acara kita banyak perlombaan hari ini. Jadi harapan kami untuk para Moria, Mamre, Saitun, dan juga Permata bisa ikut serta dalam hal ini. Kita langsung lanjut ke acara lomba pertama. Sebelum itu kita satu lagu. Disuruh satu lagu. Yang lagu pertama aja. Cek, cek. Yang pertama, bukan Sebab Dia Hidup. Sebab Dia Hidup. Untuk itu kita mau angkat pujian Sebab Dia Hidup. Mari kita bangkit berdiri. Yang di atas dan yang di bawah, kita mau bersukacita karena Tuhan kita sudah naik ke surga. Mari kita angkat lagu pujian ini, Sebab Dia Hidup. Anak Allah, Yesus namanya. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku. Kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup. Sebab Dia hidup pada hari esok. Sebab ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti kau. Sekali lagi kita katakan, sebab Dia hidup. Sebab Dia hidup. Yang di atas suaranya. Pada hari esok. Sebab Dia hidup. Bangkit berdiri yang di bawah. Bangkit berdiri. Karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Hidup jadi. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Beri tepuk tangan untuk Tuhan. Selanjutnya, kami akan menginformasikan acara selanjutnya, lomba saitun. Kita belum makan kalau lomba saitun belum selesai. Jadi, waktu masih menunjukkan pukul 11. Kita akan makan siang di jam 12 siang. Bisa dimengerti? Jadi untuk PIC makan nanti boleh ngambil dikonsumsi setelah saitun menyelesaikan lombanya. Oke? Boleh dipahami? Jadi semua sektor yang ada saitunnya boleh ikut serta dalam lomba ini. Jadi mungkin langsung dibagi aja untuk nenek dan bulang, tiga baris, tiga baris diisi. Bebas, Bi, diisi dulu aja. Kalau memang nanti kurang, nanti kita mundurkan lagi. Yuk, boleh, Bi, diisi nih, tiga baris, tiga baris ini. Dipenuhi dulu aja. Silahkan. Khusus saitun. Di dalam ruangan ini khusus saitun. Yang duduk di depan maksudnya. Yang ini khusus saitun. Tiga baris pertama, silakan boleh diisi. Iya, mungkin satu kursi lurus ini lima orang boleh. Satu kursi ini lima orang. Yang mungkin saitun yang masih di belakang boleh maju ke depan. Dan untuk Moria Mamre boleh diisi bagian belakang dan atas. Permata di atas aja ya. Kita ada lomba saitun. Kenapa, Bibi? Enggak, bebas. Sektor mana aja. Sektor mana aja. Boleh satu baris enam atau lima kalau kecil-kecil. Boleh dibantu panitia untuk membantu para nenek kita dan bulang kita. Langsung diisi yuk. Pesertanya, siapa lagi saitunnya? Digeser aja, digeser aja, itu punya Moria itu. Mungkin untuk Moria yang tasnya masih di depan boleh digeser, Moria. Intinya dari kami panitia, kita tidak bisa makan kalau saitun belum selesai lomba. Karena kita harus mendahulukan saitun. Benar, Bulang? Duduk biasa aja. Jadi sesuai saitun aja, ini khusus saitun. Iya, kan saitun dari PJJ kan? Iya. Iya, tapi kan maksudnya itu perwakilan aja. Nggak usah di Nanti akan digabung lagi, Mbak, ya. Jadi ntar bakal ada kelompok kecil lagi. Karena Tesalonika nggak ada sektornya yang itu perwakilan aja, nggak apa-apa. Kalau lebih daripada itu nggak apa-apa. Iya, nggak apa-apa. Lebih dari itu saitunnya misalnya nih, Misalnya sektor Kolose ada lima, nggak apa-apa. Semua yang bermain di sini adalah Saitun, mau sektornya ada berapapun. Silahkan, boleh diisi. Lebih dari tiga boleh, Saitun kami. Jadi Lebih dari tiga juga boleh. Seandainya di sektor ada empat yang mau ikut main, boleh. Atau lima orang yang mau ikut main itu pun boleh. Boleh Morianya di bagian belakang duduknya. Yuk, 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 yuk. Di bagian tiga belakang boleh duduknya. Ini games khusus Saitun. Lomba khusus Saitun. Mungkin boleh dibantu panitia untuk dibantu nini-nininya. Tiga baris aja, kiri dan kanan. Kalau udah kecapean nggak apa-apa, nggak bisa kita lawan. Lima baris pun nggak apa-apa mereka. Ini masih ada yang kosong, Bibi. Oke, boleh, Nenek, Bibi kami. Silakan diisi. Sorot mereka boleh. Kalau mau sorot mereka belum. Oh, nggak pakai. Silakan, yuk kita mulai. Kita cek, cek. Tanya dulu yang main siapa aja. Enggak, ini main semua. Nggak bisa, Kak. Atau nggak gini, nggak bisa, Kak. Enggak, yang kalau nggak bisa. Tanya, tanya. Enggak, tanya siapa yang bisa. Tanya dulu. Siapa yang bisa? Ntar takutnya kayak ini nggak mau main. Oke, untuk lombanya tidak sulit, tidak sulit, tidak membutuhkan. Boleh lebih dari tiga, Bi. Jadi setiap sektor misalnya seandainya ada lima Saitun boleh. Nggak apa-apa. Iya. Misalnya Roma ada lima, iya. Iya, boleh, boleh. Bergeser. Sentabi kal untuk orang tua kami Moria yang tasnya masih di depan, tolong diambil karena Saitun mau ikut lomba. Sekali lagi, untuk Moria yang tasnya masih ada di depan, boleh dipindahkan atau diambil karena Saitun mau duduk untuk ikut lomba. Gak apa-apa, di situ juga nggak apa-apa. Kalau nggak bisa. Iya, ini oke, sudah Saitun. Ih, Saitun lebih cepat daripada KKR. Suka deh aku. Oke, yang main boleh duduk. Semua sektor ikut. Lebih dari tiga pun tidak apa-apa. Oke. Sekarang aku kasih tahu rules-nya ya, nenekku, bulangku. Seperti ini, nanti kita main games. Sebelum itu, karena setiap sektor tidak ada tiga. Setiap ada yang tiga, ada yang tidak. Ada yang satu doang. Jadi, kami menyimpulkan ini bukan per sektor, tapi per kelompok. Bisa dimengerti ya? Jadi, caranya kita berhitung satu sampai empat. Empat. Nanti yang satu nanti kita pindah lagi, satu di sini, dua di sini, tiga di sini, empat di sini. Seperti itu ya, biar kita dapat satu kelompok. Paham ya? Oke. Bisa pelan-pelan. Langsung aja ini kan. Nah, gini aja langsung satu, dua. Mau gitu nggak? Tiga gitu aja, Kak. Soalnya susah banget pindah-pindahnya. Iya sih, susah sih. Coba, coba. Tapi ini Tapi ntar jadinya cowok-cowok semua, Kak. Oke, coba, coba panitia boleh dihitung dulu berapa Saitun kita yang ada di sini. Silakan, nanti langsung ini. Yang bisa bangkit aja ya, yang bisa bangkit ya. Pindah gitu ya. Oke, mungkin yang kami nanti suruh pindah yang bisa minta tolong untuk berdiri. Mungkin ada yang susah berdiri, mungkin nanti di tempatnya aja kali ya. Oke, mungkin kita langsung berhitung aja. Sentabi. Oke. Satu sampai empat ya, dari kam. Satu. Kam satu. Satu. Lagi dua. Langsung. Tiga. Satu. Satu. Dua. Tiga. Empat. Satu. Dua. Tiga. Empat. Satu. Dua. Tiga. Empat. Satu. Dua. Masih bisa bermain ini? Nggak usah berdiri ya. Berarti Dua di sini, tiga, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua. Ini nggak bisa ya? Nggak bisa berdiri-berdiri ya? Udah biring, udah nggak kuat sama tigan ya? Oke, jadi seperti ini ya, nini kami, bulang kami. Yang satu boleh pindah ke sebelah sini, yang dua boleh pindah sebelah sini, yang tiga sini, yang empat sini. Yuk, sentabi kal ya. Masih bisa, masih kuat. Aku sehat, aku kuat, aku semangat. Wih, beneran semangat. Haleluya. Aku kuat. Empat di sini. Oh ya, situ boleh. Oke, let's go. Tiga di belakang sini, bibiku. Empat di sana, di sini. Bibi. Ayo, ayo panitia, yuk diarahkan. Oke, dua di sebelah sini, kelompok dua. Satu, dua, empat di belakang. Empat. Di sini. Let's go. Ini dua. Ini dua. Udah lupa nomornya katanya, andeko. Dua di sini, di sini satu, di sini tiga, di sini empat. Boleh, aduh, ini kameranya. Ya. Bisa? Ini dua lagi. Boleh bergeser, boleh bergeser, ada lagi. Muat lagi. Muat. Dua, betul. Tiga. Tiga di sana. Oh, tiga di sini, tiga. Nah, ini udah lupa ini. Ini udah lupa ini. Iya, iya, oke, oke. Duduk dulu. Oke, duduk dulu. Iya, Ting, duduk dulu, Ting. Oh, baru masuk lagi nih, andeko. Oke, ini ada satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga, empat. Eh, kurang satu ini personilnya. Ayo. Kelompok dua. Masukkan siapa? Mungkin Bibi Nande Anjas. Bibi Nande Anjas, sini kam ya. Gak apa-apa, serunya ini, seru. Udah, udah, udah. Ah, udah ada. Oh, berarti yang ini kurang. Ini satu, dua, tiga, empat. Ini kurang. Oh, Bibi, sini Bibi. Jadi, Bi. Bibi Nande Anjas, silakan. Ini ada berapa ini? Situ, Bi. Itu, Bi. Ah, kelompoknya muda-muda. Ini tiga, satu, dua, tiga. Tiga. Ini tiga, sama ini juga. Empat, lima, enam. Oh, enam, nggak apa-apa. Iting sini, Ting. Ayo, Ting. Iting maju sini, sini, Iting. Iting sini. Iting sini. Bergeser sini, Ting. Oh, kamar mandi tadi, Ting. Nggak apa-apa, Ting. Kundul lebe ya, Ting. Oke, ini sudah berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ini berarti kurang nih. Kurang satu lagi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ini lima. Apa? Ini tujuh. Udah, nggak ada apa-apa, nggak ada. Nggak apa-apa ya? Oke, tidak apa-apa. Kita, kita mulai aja langsung, Kak. Silakan MC untuk lomba Saitun. Ya. Kamu aja. Oh ya, ayo dah. Oke, oke. Oke, kita mau ada berapa games nih, Kak, buat Saitun? Ada dua games. Nggak yang perlu capek-capek. Nggak yang susah kok. Tapi agak berpikir ya. Iya, mengingat, mengingat. Melatih daya ingat. Betul. Mungkin minta tolong abang-abang multimedia share file yang acak kata. Panitia boleh ditutup dulu pintunya, minta tolong untuk lebih fokus. Oke. Acak huruf. Nah, games yang pertama acak huruf. Acak huruf. Gimana sih gamesnya ini? Boleh next, Bang? Oke, nah, cara permainannya adalah kita itu menyusun sebanyak-banyaknya kata dari huruf yang tersedia. Kata yang disusun ini harus ada artinya gitu ya. Nggak boleh nama orang, misalnya Ina gitu, nggak boleh gitu ya. Harus ada artinya. Betul. Nah, untuk poin yang ketiga ini kita ganti, tiap kelompok nanti diberi dua pertanyaan. Iya, ada. Nanti ada contohnya, kami contohkan. Iya, ini permainannya nggak rebutan, ganti-gantian per kelompok gitu ya. Nah, nanti tiap pertanyaan kita berikan waktu 2 menit. Ini nggak usah. Iya, langsung contoh aja ya. Coba next, Bang, contohnya katanya adalah contoh. Ini contoh ya. Cinta, misalnya coba kita bagi-bagi hurufnya dulu. Nanti kami akan berikan kata-katanya, misalnya. Nah, katanya kan cinta. Berurutan dulu kalian cinta. Ya, kan misal, berurutan dulu cinta, berurutan cinta. Cinta. Nah, katanya adalah cinta. Kita harus, orang-orang yang ada di sini, anggota kelompoknya bergeser untuk membentuk sebanyak-banyaknya kata. Tunggu dulu ya. Mengerti orang tua kami, saitun kami? Ngerti ya? Oke. Kata, kan dari kata cinta, ada kata apa? Silahkan. Waktu berjalan. Nah, yang T keluar menjadi kata Cina. Ada satu kata. Oke, selanjutnya. Iya, nggak apa-apa, nggak semua hurufnya. Ada ati, ada. Enggak, ati, ati, ati. Iya, bisa nggak ikut hurufnya? Boleh, Bi. Coba kau ini sini. Tadi katanya Cina. Kata yang kedua apa? Ati, ati, ampela. Oh, boleh ati nggak sih? Ampela. Ati, ati. Ati ada, ati ada. Oke, dua kata. Next. Tani, tani, iya. Tani. Tani. Nah, ada tiga kata. Lanjut. Ati tadi udah, Bi. Cinta agak jelas. Ayo bergeser lagi. Oh, cita. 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 Nah, ada cita, empat kata. Ada lagi nggak kira-kira? Iya, iya. Ia. Ia, ada ia. Iya, ia, ia. Ia, ia. Iya. Nah, seperti itu ya. Apa lagi? Ha, gitu ya. Seperti itulah. Nah, jadi nanti bisa berkoordinasi nih anggota kelompoknya. Meskipun ini ada lima kata, nggak harus lima-limanya dipakai, nggak apa-apa, Bi. Kalau mau tiga kata aja nggak, tiga huruf aja nggak apa-apa. Empat huruf aja nggak apa-apa gitu. Ya. Iya. Nanti yang teman kelompoknya juga bisa bantu mengarahkan, misalnya nggak semuanya main, seperti itu. Bisa dimengerti sampai sini? Hadiahnya ada deh, rahasia deh. Pokoknya Saitun suka. Ini games buat jalan-jalan. Pertama. Nanti ini kan rata-rata anggotanya enam orang kali ya, betul, rata-rata. Nanti ada yang ini lima, ini lima juga. Oh, ada yang lima, ada yang enam. Nggak apa-apa, Bi. Nanti mungkin ada satu orang yang megang dua huruf. Iya, nanti kami ambil satu-satu. Iya. Kalau ada yang satu orang yang megang dua huruf juga nggak apa-apa gitu. Nggak apa-apa. Yang penting kan nanti kata yang terbentuk belum tentu semua hurufnya kita pakai, seperti itu. Oke. Sudah mengerti? Saitun sudah mengerti? Oke. Kelompok berapa dulu nih yang kita panggil nih kira-kira? Langsung satu dong. Boleh. Satu, boleh maju ke depan. Kelompok satu, silakan maju ke depan. Tepuk tangan untuk kelompok satu. Silakan kelompok satu. Aku sehat, aku kuat, aku semangat. Aku sehat, aku kuat, aku semangat. Aku sehat, aku kuat, aku sehat, aku kuat, aku sehat, aku semangat. Iya, tepuk tangan. Wow, sorry, aku nggak tahu. Oke. Belum join, belum join. Oke. Asik. Udah ya, ada lima orang ya. Oke. Boleh mungkin di ini formasi, boleh, boleh. Maju dikit, nggak apa-apa, dikit, Bi. Bulang kami, nenek kami. Nah, oke. Coba. Oke. Kita kasih kata langsung yang apa contoh, Kak? Ini abaikan aja ya, abaikan. Udah, ini langsung permainan ya, udah mengerti kan orang tua kami? Oke. Oke. Kata yang pertama adalah Tidak boleh dibantu ya, teman-teman dan juga jemaat yang lainnya. Manis. Coba, Kak, dibagikan dulu, Kak, manis. Dibagi. Acak ya langsung. Oh, harusnya menghadap ke depan, hadap ke depan. Nah. Iya. Oke. Oke. Nah, nanti dari sana ya, Bi. Oke, udah siap ya kelompok satu ya. Kita mulai dari sekarang. Silakan, satu kata dari kata manis. Ayo, bergeser. Udah boleh bergeser. Cari katanya, cari katanya. Jangan ditukar, orangnya ditukar. Iya, orangnya yang tadi katanya manis. Terus ini apa? Apa ini? Siman, ada siman? Siman. Amis. Oh, dari sini. Oh, dari sini. Dari sana aja, Bi, huruf pertamanya. Berarti Bibi ke sana. Ayo. A. Amis, ini mau bikin amis. Enggak, ini amis. Nah, amis. Masuk satu, masuk amis. Satu kata amis. Selanjutnya. Langsung. Cari lagi, cari lagi. Apa lagi, Bi? Dari manis, kira-kira apa lagi? Nah, itu, ha, ada yang ngomong tuh. Ada yang bantu, boleh deh, sedikit deh. Berapa kata? Ayo bergeser, bergeser. Ayo, ayo, semangatin dong, semangatin. Ayo. S, S. Asin. Itu udah benar, udah benar. Udah benar, ayo. Udah benar. Ayo, enggak, enggak, udah benar. Bener-bener ini. Oh, ini mau jadi nasi. Oh, ini mau jadi apa ini? Oh, mau nasi. Boleh. Masuk. Nasi, sa, dua. Dua kata, nasi. Lagi, lagi. Lagi ganti, ga? Asin, asin. Iya, masuk tiga. Asin. Lagi, ada lagi nggak? Waktunya. Ada lagi nggak? Bantu, bantu, boleh bantu. Asi, masuk. Asi, asi. Masuk, empat. Asi. Asi, empat. Lanjut, ayo lagi. Lanjut. Cari lagi, bantu. Ayo. Isa, nama orang bisa ini? Nama orang nggak boleh. Nama orang nggak bisa, Isa. Ayo. Habis waktu. Waktunya habis. Iya, talu. Ya, iya, KBI. Masuk, iya. Masuk, iya, iya. Berarti berapakah poinnya? Untuk Jadi kelompok satu berhasil membentuk lima kata. Iya, yeay. Selamat. Silakan dikumpulkan. Belum, belum, masih ada kata yang kedua. Ini dikumpulkan? Iya, ini dikumpulkan. Boleh panitia bantu? Belum, belum, masih. Masih, masih. Masih. Dua kata, ada dua kata. Dua kata kesempatannya. Dua kata. Semangat, semangat. Oke. Udah mulai keringatan ya? Ya. Penonton juga keringatan nih, kayak, apa ya kata-katanya gitu ya. Makasih ya Permata udah bantu ya. Silakan. Silakan, kata yang kedua. Ini kayaknya lebih dari lima huruf. Nggak apa-apa nanti kalau satu orang dua. Orang megang dua juga nggak apa-apa ya, Bi. Silakan. Katanya, Kata yang kedua, Permata. Iya. Permata. Sabar, sabar, penonton sabar. Dibagi dulu kertasnya. Sabar, sabar, belum dibagi. Belum dibagi. Oh, dada-dada lagi, dada-dada no. Sabar, mata-mata. Permata ya, udah. Oke, bentar, bentar, sabar, sabar. Sabar. Sabar, tahan dulu ya. Tahan. Tahan dulu. Iya, boleh. Waktu udah. Waktu. Sabar, sabar, belum, Bi, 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 jangan lari, jangan lari, bentar. Sabar, bentar, sabar, sabar. Bentar dulu. Oke, sabar, timer. Waktu dimulai dari sekarang. Sekarang, ayo, sekarang. Tuh, apa? Mata. Satu mata. Mata, satu kata. Lanjut, lanjut, cari, cari. Peta, peta. Ayo, ayo, ayo. P, E, E, T, T. Peta, dua. Peta, dua kata. Peta, dua, lanjut. Pertama. Coba. Pelan-pelan. Harus disusun dulu. Hancurlah kertas itu, aduh. Pertama. Salah, terbalik ini. Terbalik, terbalik. Nah, pertama masuk. Betul. Masuk, lagi, lagi. Waktunya masih banyak. Rata. Ra. Ayo, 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 jangan malu-malu. Ya, apa? Masuk katanya, apa? Rata, masuk. Rata, oke. Lagi terus. Lagi, lagi, waktu masih ada 30 detik lagi. Lagi, ayo. Permata, dari kata permata apa sih? Ayo, waktu masih terus berjalan. Boleh dibantu, yuk. Ya, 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 ya. Kok emosi? Sabar. Ayo. Ya, ayo, ayo. Salah. Marah. Gimana marah? Ada marah? Sabar, sabar. Marah, marah. Enggak, dia mau marah. Marah nggak ada, marah, marah. Enggak, enggak ada enggak? Enggak ada, enggak ada, enggak ada. Ganti, enggak ada kata marah. Enggak ada di KBBI. Habis, waktu habis. Apa? Maret, masuk Maret. Maret. Aduh, capek ya. Maret masuk ya. Oke, terima kasih. Boleh diambil panitia. Kertasnya boleh diambil. Masuk, masuk. Yang terakhir masuk. Silakan duduk kembali. Udah mulai keringatan ya? Emosi nih, emosi. Oke, seperti itu cara mainnya. Ya, emosi Permata ya. Iya. Sabar, sabar. Mereka membantu tapi nggak kedengeran. Iya. Satu teriakan aja makanya biar denger. Oke, selanjutnya tanpa berlama-lama lagi. Kelompok berapa? Kita sambut kelompok dua. Satu, dua. Aku sehat, aku kuat. Aku sehat. Aku sehat, aku sehat, aku kuat. Sehat, aku sehat, aku semangat. Woi. Hafal ya, lama-lama hafal kita. Silakan maju satu langkah. Maju satu langkah. Oke. Mungkin seperti tadi, kalau bingung pindah-pindahnya, kertasnya aja boleh deh. Biar nggak susah. Mungkin laki boleh geser ke sini sedikit. Ke sana boleh laki. Iya, ya. Satu langkah, satu langkah ke sini, ke sini. Bentar lagi, tunggu ya, tunggu. Iya, oke. Oke, udah boleh dimulai, udah siap Saitun. Langsung mulai ya. Siap, kelompok dua. Bentar. Wow. Katanya adalah Katanya adalah kasih. Kasih. Silakan dibagi. Mungkin ada yang nggak dapat. Iya, nggak apa-apa ya. Sabar. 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 Nah, satu orang mungkin berdeskripsikan boleh kali? Iya, misalnya ini kayak, iya, bisa dibantu, Bi. Sebentar, sebentar. Di sini. Tuhan Yesus, sebentar. Belum. Aduh, aduh, mulai. Sabar, belum. Sabar lagi. Belum lagi. Sabar lagi, sabar lagi. Sabar lagi. Belum ya, belum ya. Belum. Belum, belum. Oke, oke. Oke. Ya. Waktu dimulai Waktu dimulai dari sekarang. Yo. Ayo, aduh, aduh, aduh. Nande, nande. Alah, alah kuda siat. Ya. Asik. Asik, asik. Boleh. Masuk satu. Langsung. Lagi, lagi. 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 Alahku. Eh, gak boleh bantu. Ai, ini siapa ini? Aduh, aduh. Anomali. Apa? Gak bisa nama orang. Gak bisa nama orang. Gak boleh, gak boleh nama orang. Cari lagi, cari lagi. Bantu, bantu. Ayo, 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 ayo. Ha, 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 ha. Aduh. Agnes. Ayo. Kisa. Lagi, Masuk, lagi, lagi, lagi. Lagi. Udah, yang tadi udah. Sabar. Udah. Gimana? Asik. Asik, asik. Masuk, masuk. Lagi, lagi, lagi masih ada. Asik, udah. Udah, udah tadi, udah. Udah, lagi lanjut, lanjut. Apa tadi? Dah, awas. Kak, itu kaknya. Oh, hias, hias, hias. Hias satu, hias. Lanjut, lanjut, lanjut. Duh, Tuhan Yesus, Tuhan Yesus. Udah, udah. Lanjut, lagi, lagi. Hias, udah. Lagi, lagi. Hai, boleh hai tuh. Nggak apa-apa, satu. Oke, hai. Satu, hai. Masuk. Capek kali. Luar biasa ya, semangatnya ya. Belum, masih ada. Belum, satu lagi. Boleh diambil panitia. Masih lagi, masih di sini lagi. Laki boleh masuk lagi, laki. Huh, menguras energi bukan? Semangat. Satu lagi, satu lagi, Ting. Satu lagi. Satu lagi, satu kata. Kita kasih dua kali kesempatan dong. Oke, baris lagi, laki. Oke. Oke, dibagi dulu. Nggak apa-apa, bagi dulu aja. Bagi acak, bagi acak. Sabar. Boleh masuk mungkin, Bibi. Oke. Berarti satu orang ada yang dua. Kata selanjutnya. Wow. Kesetiaan. Sabar, sabar ya. Sabar ya. Siap, siap. Sabar, sabar, belum. Sabar. Sabar. Geser ke sini, Ting. Geser sini, Ting. Bi, Bi, geser ke sini, Bi. Harusnya banyak banget ini ya. Sabar, Bi, sabar. Geser sini. Sabar, sabar. Sabar. Kau, Kak, dimulai dari. Tunggu, tunggu, tunggu. Bentar, belum. Oke, sekarang. Setan, setan. Setan, setan, Bi, setan. Setan. Hayo, hayo. Permata, mana suaranya? Hayo, hayo. Apa ini? Sate, sate. Setan. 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 Bantu. Setia. Jadi apa? Setia. Setia, setia. Setia. Lanjut, lanjut, lanjut. Apa? Sabar. Setan, setan. Setan, masuk ke setan. Setan, setan. Setan. Belum jadi, belum jadi, ya. Setan masuk. Jadi, jadi, setan. Setan, lanjut, lanjut. Iya. Sate, sate, lanjut, lanjut. Ayo, ayo, ayo. Dibantu. Apa? Apa? Ketan, ketan, ketan. Masuk. Lagi, lagi, lagi. Lagi. Cepat, waktunya. Seni, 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 seni. Seni, seni. Lanjut. Seni, seni. Habis. Ambil kertasnya ada. Silakan boleh. Aduh, aduh. Silakan duduk. Terima kasih. Luar biasa, luar biasa, luar biasa. Samudra ya sekarang, samudra. Harusnya paling bawah sih benar. Nilainya dapat game pertama. Game pertama mereka berapa? Wow. Game pertama untuk kelompok dua dapat 6 poin. 6. Dan yang game kedua 5 poin. Sejauh ini masih unggul kelompok dua. Nggak apa-apa. Iya, nggak. Selanjutnya, selanjutnya, silakan. Kelompok tiga. Aku sehat, aku kuat, semangat. Aku sehat, aku kuat, semangat. Aku sehat, kuat. Ku kuat, semangat. Kurang satu, Bibi. Bibi, Bibi berdua. Ayo. Berapa? Kam lah, kam lah, nggak apa-apa. Ayo. Ayo dulu, Kak. Ayo. Ayo, Kak. Berapa orang ini? Pertua Repina. Gimana ini? Gak apa-apa lah. Kurang lima, lima, harus lima. Oke. Minimal lima, minimal lima. Ayo, nggak apa-apa, Bi. Yaudah, ya, ya, ayo. Oh iya, kaki. Ayo, ayo. Ibu ada kelompoknya. Iya, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, nggak boleh. Siapa yang bilang nggak boleh? Semua Permata boleh. Semua, semua. Semua Permata, semua Zaitun. Iya. Maaf. Nggak apa-apa, seksinya pun, ah. Iya, semua. Kenapa nggak boleh? Oke. Bergeser. Iya, ini kan lomba. Oke. Dua game seperti biasa. Silakan. Oke. Tenang, tenang. Lima orang, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Katanya adalah samudra. Wow. Dengan kata samudra, apakah bisa mendapatkan kata yang banyak? Ayo, udah bisa tuh. Sabar, sabar. Sabar ya. Sabar. Satu orang ada dua. Iya. Sabar, sabar. Tenang dulu, tenang, tenang. Tenang, tenang, tenang dulu, tenang. Tenang dulu. Oke ya, ini udah samudra ya. Sudah ya. Oke. 2 menit dimulai dari sekarang. Iya, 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 iya. Musa. Musa itu nama. Tidak bisa nama orang, tidak bisa nama orang. Lanjut. Yo, ayo. Yuk, yuk. Sama. Sama, satu kata. Lanjut, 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 Bi, lanjut. Lanjut, waktu terus berjalan. Ayo. Ini bukan susun kata. Muda. Masa. Masa masuk, masuk. Lanjut. Yo. Orangnya yang berpindah, orangnya. Orangnya juga pindah dong. Jangan kertasnya aja, Bi. Orangnya pindah dong. Orangnya bergeser, orangnya. Apa ini? Udara, udara. Udara masuk. Lanjut. Orangnya juga pindah, Bi. Orangnya juga bergeser, Bi. Orangnya juga pindah, orangnya juga pindah. Jangan seperti ini. Orangnya juga pindah. Bisa. Apa ini? Hah? Saura. Terbalik, terbalik. Suara kali maksudnya. Suara masuk. Ya, lagi, lagi. Lagi. Iya, Bi, orangnya ganti, ganti. Pindah, orang harus pindah. Orangnya harus pindah. Iya, orangnya juga harus bergeser. Ayo, bantu, bantu. Waktu habis. Waktunya habis. Oke, silakan panitia diambil. Ini cuma ganti aja deh yang batas. Bi, Bibi, Tigan, semuanya Iting, semuanya harus pindah. Orangnya juga. Satu, gak geser dikit-dikit aja. Kita sepakat dari awal orangnya pindah. Iya. Oke ya. Oke. Yang tadi nggak apa-apa masuk ya. Silakan dibagi. Batas. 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 Orangnya pindah ya. Sabar, sabar. Sabar, penonton, sabar. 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 Dimulai dari sekarang. Geser, geser. Ayo, ayo, ayo. Orangnya bergerak. Nah. Aduh, aduh, aduh. Terbalik, terbalik, terbalik. Dari sini, dari sini. Dari sini, katanya dari sini. Orangnya bergerak. Katanya dari sini, terbalik, terbalik. Terbalik katanya. Tas, masuk. Tas, satu tas, tas. Tas, tas. Ganti. Apa ini? Apa ini? Apa ini? Sabat, sabat. Sabat, masuk. Lagi, lagi. Ayo, ayo. Halo, halo. Ayo, ayo. Ayo, batas, batas. Oh, udah. Tas, tas. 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 Satu. Oh, nggak ada. Bata, bata. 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 Bata, bata. Mana? Bata. Mana hurufnya? Bata. Bata, bata. Bata. Gelang, gelang. Nawan, jangan asbun. Tahu, tahu. Apa nih? Jatuh, jatuh. Atas. Atas, atas. Tas, bas, bas. Waktu, waktu sedikit lagi, waktu. Bas. Bas. Waktunya habis. Silakan diambil. Silakan diambil. Silakan. Terima kasih untuk kelompok tiga. Wow, wow, wow. Berapa? Sangat bombardir ya. Enggak. Berapa? Aduh, capek. Lanjut, lanjut. Kelompok tiga mendapatkan poin 8. Yang tadi empat, yang kedua empat, jadi delapan. Yang terakhir, kelompok empat. Aku sehat, aku kuat, semangat. Aku, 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 aku sehat, aku sehat, aku kuat, kuat, aku sehat, semangat, yes. Luar biasa. Kita lanjut ya, kata untuk kelompok empat, apakah itu? Mentari. Mentari. Sabar ya, dibagi, dibagi dulu. Sabar. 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 Diingat-ingat dulu aja. Diingat-ingat dulu, diingat-ingat. Sabar, belum, belum, belum. Yang bergeser orangnya. Belum. Yang bergeser orangnya ya, diingat. Oke, siap? Kelompok empat dimulai dari sekarang. Nande, nande. Weh, marah, marah. Bergeser. Tari, tari. Masuk, lanjut, lanjut. Tari. Lanjut. Cari katanya. Ari, masuk gak nama orang? Ari ada, Ari. Masuk, lanjut. Lanjut, ganti. Orangnya pindah. Orangnya pindah. Ya itu, itu, bikin, bikin, bikin. Bikinlah. Udah, tari, udah, tari, udah. Apa nih? Apa, apa? Jadi apa ini, eh? Apa ini, apa ini? Apa ini? Terbalik, Bi, dari sini, tani. Tani, tani. Tani, masuk, tani. Lanjut. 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 Ayo, ayo. Ati, masuk. Ati, masuk. Lanjut, lagi. Orangnya pindah, orangnya pindah. Yo, orangnya pindah. M, A. Boleh dua orang pegang. R-nya mana? Ayo. Ayo, alah, alah. Bergeser, bergeser. Belum. Jadi apa ini? Mana iya? Ini mari, mana? Mari. Mari, lanjut. Mari, masuk lagi. Lagi. Ayo. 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 Sabar, sabar. Ya udah, udah. Sabar, sabar. Ma, ma, terbalik. Mati, mati. Mati. Masuk. Lagi. Lagi, waktu, waktu. Hah? Apa lagi? Apa lagi? Aduh, aduh. Empat, tiga, dua, habis, habis. Ambil panitia boleh. Oke. Aduh. Sangat melelahkan. Antara kemesraan dan keindahan. Ini Nggak tahu, tahu. Coba, Ci, ini keindahan nggak? Selanjutnya boleh dibantu panitia. Satu lagi, satu lagi. Jangan lelah. Silakan. Ini, Bi, kata selanjutnya adalah keindahan. Oke. Sabar, sabar. Sabar. Sing tenang, sing tenang. Belum, Bi, belum, Bi. Bibi, belum. Aduh. Belum. Sabar ya. Kelompok empat. Belum, Bibi. Bi, belum, Bi. Dimulai dari sekarang. Lihat. Dahan. Enggak, enggak, enggak sesuai. Mana berurutan? Dah, kok Dihan? Ini Dihan. Dahan, dahan. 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 Lanjut. Aduh, aduh. aduh, aduh, aduh. Indah, indah, indah. Masuk, lanjut. Ayo. Kok sampai maju? Sabar, sabar. Apa ini? Aduh, aduh. Orangnya yang bergerak, mana ini? Mana ini? Panitia, dilihat panitia. Orangnya yang bergeser, Bi, orangnya. Apa? Kain, masuk. Kain, kain. Lagi. Orangnya yang bergerak, orangnya. Hei, makin ke sini. Bi, geser ke sana, Bi. Ngapain lagi ke sini? Ayo lagi. Nah. Seru banget. Orangnya yang orangnya. Orangnya pindah, apa ini? Kendi. Masuk. Lanjut. Lagi, masih banyak. Lagi. Dahi, dahi. Dahi, dahi. Apa ini? Pindah, pindah. Alaku dahsyat. Dahi, dahi. Dahi, oke. Lagi, lagi, lagi. Cepat. Satu, waktu habis. Habis. Daki, daki. Masuk, masuk terakhir. Silakan. Sudah, boleh. Sudah. Sabar. Sabar, sabar. Silakan duduk. Gila. Oke, duduk dulu. Kelompok empat dapat poin 12. Yang pertama berapa? Mereka nanya. Yang pertama kenapa 12? Yang pertama dapat, yang pertama dapat, yang pertama dapat 6, yang kedua dapat 6 juga. Masih ada lagi. Satu games lagi untuk satu kelompok, biar cepat. Silakan. Minta tolong, Abang, file yang kedua. Contoh lagi. Perhatikan gambar berikut. Harap fokus. Ambil tisu kalau keringatan. Iya, antara aku. Sabar. Oh, belum. Silakan tim IT dibantu. Jangan di-zoom, Daus. Oke, games yang kedua adalah mirip gak ya? Eh, kecilin dong muka aku. Gede banget. Dikit ya, Kak? Mirip. Jangan di-zoom. Oke, peraturan permainannya adalah Sabar. Karena keterbatasan waktu, jadinya Sabar. Iya, iya, sabar. Sing tenang toh. Tahu, tahu, sabar, tenang. Tenang. Jadi, semua pun maper. Satu kelompok. Sabar. Ya, udah habis. Tiap satu kelompok dapat satu pose pertanyaan. Waktu meniru posenya 2 menit. Oke. Setelah waktu 2 menit habis, nanti panitia akan foto sebagai bukti. Contohnya. Contoh. Ayo panitia. Kok nggak ke next? Next. Kok nggak bisa, Mas? Mas Riki? Mas Edo? Ah, contoh. Nah, gedein dong fotonya. Fotonya, Mas. Iya, video kami udah buang aja, buang. Slide aja, slide. Maksa banget masnya. Oke. Aduh. Coba, coba, panitia. Gak bisa ini. Sebentar. Nah, seperti ini. Panitia empat orang, Nah, coba peragain. Ntar kami bilang satu, dua, tiga, peragain. Masuk, masuk empat orang. Lu now, masuk now. Nah, udah, kami foto, foto. Jebret. Nah, kalau misalnya mirip, poin. Kalau nggak mirip, nggak dapat poin. Oke. Bisa mengerti? Nggak seperti ini juga, Bi. Nanti macem-macemnya. Macem-macem gambarnya kok. Oke ya. Oke. Oke, kita panggil langsung kelompok. Tadi sabar, sabar. Karena ya, Oh, iya. Sabar. Karena tadi kelompok satu, sekarang kelompok dua. Boleh. Ayo, ayo, ayo. Iya, yang ini aja ya. Ayo, jangan malu-malu. Ayo, ayo, ayo. Sabar, maju aja dulu laki. Oh, yaudah. Oke, kalau udah ya. Tapi kalau nanti digambar tiga orang, tiga orang aja. Jadi nanti gitu. Mengikuti jumlah yang ada di sini ya. Kalau nanti gambarnya tiga orang, yang satunya keluar, duanya keluar, gitu ya. Nanti kan bukan, bukan ini gambarnya, bukan ini, bukan ini, bukan ini. Ini, aduh. Bukan ini. Mas, makanya turunin, Mas. Oke, bersiap. Tunggu ya. Sabar, sabar, sabar. Ya. Ayo. Belum, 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 belum. Dimulai dari sekarang. Ayo, ayo. Ini pink, biru, merah. Ngobrol. Naik atas tanganndu. Siapa yang ranger merah? Ayo, dipoto. Alah, alah, alah. Udah, udah, udah ready. Ayo foto. Satu, dua, tiga. Oke. Udah ya, udah oke ya. Satu aja ya. Oh ya udah. Udah, udah, udah. Silakan duduk. Ya, gimana dah orang ini yang lope lucu banget sih. Yang lope aja. Ya, ya, ya. Ini siapa? Kelompok. Iya, ini juga masih jongkok. Ya. Oke. Seru-seruan aja. Selanjutnya, kita panggil kelompok satu. Ayo, ayo, ayo. Jangan. Ini aja, ini aja, ini aja. Ayo, ayo, ayo. Jangan malu. Bukan yang ini, bukan yang ini. Sing tenang, toh. Oke, ada berapa orang? Ada lima orang. Lima orang. Oke, seru kita nih. Kasih ya gambarnya gimana ya. Tunggu. Langsung. Deg-degan. Sabar, ya. Sabar. Nah. Satu. Sabar, dilihat dulu, boleh dilihat, boleh dilirik. Lihat dulu ya. Satu. Bang, waktunya, Bang, diulang, Bang. Eh, sabar, tunggu. Timernya belum, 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 belum. Timenya di-reset, Bang. Oke, oke. Dimulai dari sekarang. Ayo, diatur barisannya. Jing, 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 diskusi, jing. Diskusi. Diskusi, diskusi. Diskusi. Hei, ha, waktunya masih banyak. Siapa yang jadi? Majuan, majuan. Bayang, majuan, bayang. Ayo dipoto. Satu, dua, foto. Iya. Boleh duduk. Lope dong, lope. Simpel aja. Yang ada laki lope, yang ada laki lope. Jangan yang jongkok. Yang jongkok nggak bisa. Jangan yang jongkok. Lope aja, lope dah. Tiga orang, tiga orang, tiga orang. Sekarang kelompok tiga boleh maju. Ayo, ayo, ayo. Lagi, ayo, ayo, ayo. Gak usah. Oke, sebelum, bukan yang ini, bukan yang ini. Kita mau tes. Gimana? Oke. Oke, udah. Agak harus disesuaikan soalnya dengan anggotanya, iya, kan? Lihat, pokoknya di layar berapa orang itu yang dipakai. Siap. Nah, gimana nih? Berapa orang itu kira-kira tangannya? Ini hanya ada empat orang. Satu, dua, tiga, mulai. Baris, baris dulu, Bi. Yang paling depan. Yuk. Yang kedua tangan, satu tangan. Ayo. Ini tangannya satu tangan doang. Dibantu, dibantu. Iya, iya. Nah, maju, maju dikit. Gimana? Boleh difoto. Satu, dua, jebret. Sesuai nggak tuh? Oke, boleh duduk. Main cepet aja. Oh, jangan. Kelompok empat. Ayo, ayo, ayo. Jangan malu-malu. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Oke, sabar. Oke, kita kasih gambarnya. Kelompok empat muda semua nih. Wah. Oh, sabar, dilihat dulu, dilihat dulu. Sabar, dimulai dari sekarang. He, he, ha, he, he, a, he, e, ha, e, he, he, ha, he. Nah, iya. Foto, foto. Senyum, kamera, kamera. Satu, dua. Iya, mantap. Boleh dulu. Ada, ada. Wow, luar biasa. Tepuk tangan untuk Zaitun. Eh, ada lagi, lagi dong. Eh, udah. Lapar kita, lapar. Lengaman. Dari subuh, dari subuh. Oke. Oke. Begitulah lomba Zaitun pada hari ini. Oke. Oke. Jam sudah menunjukkan pukul 11.30 lewat. Oh, yel-yel, Kak, yel-yel. Oh, yel-yel. Sebelum kita makan yel-yel, ya. Ayo. Oke, yel-yel Zaitun boleh dipandu. Kamu mau berdiri? Sini, boleh lagi. Ayo, bukan yang ayo, ayo. Aku sehat, ya, bereken. Boleh dipandu. Semuanya ikuti. Ayo, bangun, bangun. Semangat, semangat. Semangat, semangat, semangat. Semangat. Zaitun harus semangat. Oke ya. Sabar, sabar. Satu, dua. Wis, ada. Nah, di situ nadanya ya. Nadanya di situ. Satu, dua, tiga, ya. Aku kuat, aku sehat, aku semangat. Aku sehat, aku kuat, aku semangat. Aku kuat, aku sehat, aku sehat, aku semangat. Aku kuat, aku sehat, aku semangat. Yes, yes, yes. Wow, luar biasa. Silakan duduk kembali. Luar biasa ya, Zaitun ya. Oke. Aduh, gak mau kalah dia sama KKR, gak mau kalah sama Moria, gak mau kalah sama Mamre. Luar biasa. Sekarang kita mau makan. Sebelum makan, kita mau berdoa dulu. Berdoa yang dipimpin oleh Ketua Runggun. Iya. Pas banget. Sentabi. Pas banget. Boleh bawa dalam doa sebelum kita makan. Ya, mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i ja seh paksa enda pe igejapken kami, i bas lias ras perkuah ateNdu, banci denga radu ras kami kerina i bas rumahNdu si badia enda. Bage pe Tuhan, i bas mulai erpagi nari, enggo ilakoken kami kebaktian Paskah kami, janah bage pe piga-piga perlomban enggo ilakoken, enda pe tuhu-tuhu meriah akap kami. E maka pengarapen kami, Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina, terlebih pasu-pasuNdu anak-anak kami, Permata sebagai panitia Paskah kami i bas tahun enda. Jenari pe Tuhan, sentis nari ate kami man minem, Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu nakan ras inemen si enggo isikapken, gelah banci pe arah nakan ras inemen enda jadi gegeh ku kula bage pe pertendin kami. Alu bage Tuhan, ngasup kami rusur ngukuri geluh kami sentudu ras peratenNdu saja. I babo si e kerina sap salah dosa kami, reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Amin. Oke, infonya. Ya. Oh, boleh. Khusus Zaitun, mari ke depan kita foto. Foto bersama. Khusus Zaitun. Khusus Zaitun ya, Zaitun. Oke, untuk makanan.